a gusto a roma è una delizia ognuno ha i suoi vizi e io quello del caffè oh ma solo quando è buono come questo anzi col suo caffè è proprio mauro che mi vizia mauro mauro lo sai fare bene il tuo caffè col suo caffè mauro ti vizia a gusto a roma è una delizia mauro a